Jetzt brauch ich erst mal Guttel, gell? Zur guten Verdauung. Moment, wir fliegen. Ein Bayer wie ich, der lauft net, der fliegt. Pass auf, wie schaut da rum aus? Aha. Da müsste man Also, anders. Muss ich so machen. Nicht das. Nein, da, ich sag ich. Nicht das. Den muss ich verstecken. Das müsst ich noch e bissel auffüllen, gell? Aber zu später Stunde eine schlechte Idee. So, wie schaut's aus? Ja, Mann, was sagst denn? Ja, wer ist da? Der Lumpi? Wenn du den Lumpi siehst, dann musst du den schlagen. Geht gar nicht anders. Die unverschämte Sau. Yellow Adobe Wall. Kein Platz. Ja, Mann, haben wir keinen Platz. Vorsicht, Kroppe. Das hat davon. Was spricht denn da? Cobblestone. Warte mal. Der gelbe Adobe Wall. Concrete. Warte mal, ich glaub, den hab ich noch nicht. Weg damit. Mein Rezept. Wo, ich seh das. Ja. Moment. Jetzt wollt ich eigentlich meine Klappen. Wo sind's? Du Dummert. So her. Seht das? Wenn die Flut kommt. Nein, Mann. Da hin. Schaut der bescheuert aus? Nee, oder? Geht schon. Braucht ein Haufen Kneipen. Ja, was kummt do dahergerennt? Ein Meerschwein. Hammer ein Problem? Es ignoriert mich. Tatsächlich. Wer mich ignoriert, wird erschlagen. Jetzt is die Frage, wie schaut das aus? Scheiße. Ja gut. Einfach durch. Aber man könnte noch einen Weg umzimmern. Du, wart einmal. Scheiße, die hat montiert. Hab ich Ziegel dabei? Schon, gell? Könnte man auch. Ja, das Holz. Das hammer natürlich nicht dabei. Aber das holen wir später. Scheiße, den Schalter hab ich vergessen. Natürlich. Okay, Burm. Gibt ein bissel Beleuchtung. War das gegenüber? Nee, gut, oder? Ja gut, passt schon. Oder eins höher, ha? Was sagst du denn dann? Sonst hängt dir das Ding genau vor Fotzen. Mein ich besser, oder? Da herum. Und der Omert könnt ich noch meine Querbalken einziehen. Dann schaut das nicht ganz so lau aus. Ja, pass auf, Regal. Ein Regal. Ja, Mann, muss passen. Check das. Die lauen Schnapsregale. Das is die Frage da oben. Du, sag mal, Lampen. Ja, du hast. Aha, da steht er. Ja, Mann. Im Moment gefällt mir das noch net, gell? Jetzt probieren wir das mit die Treppen aus. Was sagst denn dann? Dann schaut aber das beschissen aus, gell? Aber da holen wir uns einfach andere Ecken. Oder? Wart einmal. Wenn du das so machst. Ja, was sagst denn dann? Dann müssen die Ja, ich weiß net, is so besser, hä? Aber da hinten ein bissel z'eng. Für meinen Geschmack. Das heißt, noch eins hinten. Weil ich brauch einen Platz, gell? Hilft nix. Einen Platzmangel vertrag ich net. Pass auf, du bleibst da. Du schleichst dich. Oh Gott! Ja, so, was ist denn da los? Das Gesindel aus dem Keller. Scheiße, klangt mir net, gell? Ja, wart einmal. Scheiße. Das war doch einer z'viel, oder? Kann das sein? Ich wollt doch grad bis da her. Oder? Haben wir gesagt. Eins breiter. Okay, sagt er. Weg das. Dann da is Regale Marsch. Eine da. Lampen da her und Lampen da hinten hin. Scheiße, koa Platz. Ja, da brauch ich Ecken geh. Geht das? Dann mach ich die ganze Sach e bissel gemütlicher. Pass uff, jetzt kannt ich da unten das mache. Du, so mal. Möcht ich verbinden. Scheiße. Da is das Ding in der Mitte schon. Wollt ich gar net. Ja, mach ich das so, oder? Hilft ja nix. Aber wenn's geht, andersrum. Nein, Mann. Dreh dich. Gut, da seht das.